Şöyle çekin biraz. Bakayım hani. İstersen tempo versin diye bardak mı alabilirim? Anne, bak. Bir tane var bak. Birisi senin, birisi benim. Ne kadarmış? Bak dur aslında. Her şey yok. Her şey yok. Her şey yok. Oyun alanına gidip geliyoruz. Sen de gidiyorsun. Gider ya sen içeri mi gireceksin?
hesap sana geri